Püha Ristija Johannes. Ristija Johannes oli Jeruusalemma preestri Sakariase ja neitsi Maarja nõbu Elisabeti poeg. Sakarias ja Elisabet olid Jumala ees õiged, kuid õnnetud, kuna neil ei olnud lapsi. Nad olid juba üsna eakad, kui Sakariasele ilmus peaingel Gabriel, kes ütles, ära karda Sakarias, sest su anumist on kuuldud ja su naine Elisabet toob sulle ilmale poja ja sa paned talle nimeks Johannes. Sakarias ei uskunud alul ingli teadet, küsis temalt tunnustähte ja jäi ajutiselt tummaks. Kui laps oli sündinud, sai Sakarias jälle rääkima. Püha Johannes lahkus juba lapse eas oma vanemate juurest ning asus kõrbesse elama. Noore mehena nägi Johannes jumalikku ilmutust, millest tal kästi hakata ristima teda kuulama tulnud inimesi. Meeleparandusele kutsuva sõnumi mõjul lasid paljud inimesed end ristida. Ka Jeesus ise tuli Johannese juurde end ristima. Suri kuningas Heroodese käsul pea maha raiumise läbi. Atribuutideks pikk rist, loomanahk, pea vaagnal.